Socheng BJYM atum penta International Labour Day katalondun. Inghan Langso along ta ingdeng 136 International May Day katalondun. Lahorijan Police asaikhi atum pen heroin kenepdunlong. 2009 aningkan pen Hamren Labour Union chengpondet aphi tame penang an asai klemponlo. Bonta penang an apor pen katikuk dokoklo. Lasi kongchunbang Harsing Teron pen office ahem nangkimpivek nangji, jongsi sai hem avele pute jakong tame jumdetji pusi Ward Commissioner atum aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan sitame kachiningri padopon. Nijang Karbi Anglong Hamren arongsopi along Aru achiklo niphai 1 arni Socheng constituency BJYM atum pen patirpiponsi International Labour Day arni katalondun. Pinpur dam aningkanvang ta Aru achiklo niphai 1 arni ke International Labour Day mate chongdat chotelo pen kachipareng atum arni lo pusi hokponlo. Labangso katalondun ajaimek Joysing Kro pen seme chepahemphupon. Lasonsi Socheng constituency BJYM Socheng amephu Pritom Rongpi, Labour Union akongchunbang Harsing Teron, Ward Commissioner Lahor Sing Kro, Moniram Teron, Dilip Hanse, Socheng constituency a-VDC Chairman Romen Pator, Vice Chairman Hetsing Rongphar, Border Board Chairman Richard Hanse pen chenglok atum sitame chetongdun. Lapen thu arni kangsam apor pen Spring Night pu alunkan amalin sitame padukponji pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Labangso alunkan amalin along lunsepi Nitu Timungpi, lunsepo Sonjit Ronghang lapen lunsepi Lovely Kropi atum aphansi phapon pusi birta nangpale. Hamren pen Rostom Ingti report, Malong News. Socheng Mondol BJYM pen International Labour Day talon nangkok, mane lake nelitum de talon ni kalilo. Aho hake muhet ilitum thanlo International Labour Day pu arnisi arni nangkok puchot. Seta Labour Day pu along abangke association pensi talon ni pu alam kali. Jongjong hem ta lake chetalon rep ni. Athe ilitum service, ilitum apai, ilitum apo, atum an sitame atum ke labour side lo. Seta ilitum pini arni, ilitum ke pu arni, mate Father's Day, Mother's Day pusi talon puchot. Ta ilitum hem abangke Father's Day pute ipu aphan ilitum ke keng thanpiji. Ipai aphan keng thanpi. Ta ilitum Labour's Day pu abang ilitum klem. Lasi labangke nelitum det pu kalilo, abangphutin sitame keklem nangji akam lo lake. Apotsi ladak thang kacherap ave, ke International Labour Day lake isi adet abang fix lo pusi ilitum kroi nangji ajahak alam ke, pusi ilitum katalon ko. Lason athak moning sitame nanglitum dengponji ma lason aprogram? Nelitum moning sita kedengponji aphan chesik lo athe la International Labour Day det kalilo. Itum, kon itum BJP along abangke Kisan Morcha pu ta do. Sa alanglitum pensi ehak alam ke chingvai chingsai lo. Ta officially alangtum abang pining abangke nangcherap tong mane det lo. Lasi moning abang nelitum Kisan Morcha atum pen nelitum chingvai chingsai si moning ta nelitum bipon. Sa ahokpet abang moning abangke Kisan Morcha atum pensi patirpipon. Pen nelitum sitame alangtum abang si cherap pen moning abang ta sangkor aphan deng. Inghan Langso along Nirman Sarmik lapen CPIML atum pen chepatirpiponsi ingdeng 136 International May Day katalondun. Labangso amei along Longsing Kro ahin pen semei charipon. Lapen alohi aman pen CPIML Bokajan District Committee achunbang Longki Phangcho, Nirman Dharmik pen Amlong Ingti, Bimol Singnar, Rocky Tokbi, KSA Bokajan District Committee pen Desoi Teron pen chenglok atum sitame chetongdun. Labangso amei along jasemet International May Day lake ahokpet ke Labour Day. Athe kedamtang 1866 asengkan Aru 1 arni ke keduk kelak chongdat arat atum kachesong kechun arni pusi hokpon. Pinpur dam kedamtang 1866 aphrang ke penang an apirthe adang industry along chongdat chotelo atum aphan kachenek kaholo nangpadolo. Sonsi America, Europe along ta ghonta 24 angbong pen ghonta 16, 13 lapusonsi sai peklembomlo. Bonta chongdat arat atum lapu-an pin ke chinglu apor ave, chingthi apor ave, kecho kejun apor chelongle pu ajok pen nangchesongbom vangbomsi pini mate Aru 1 arni ke kechun arni pu hokponlo. Lasonsi Aru 1 arni si cheparaipondetlo, ghonta 24 angbong pen ghonta 8 anpar chongdat chotelo arat atum aphan sai tonglong, sai toilongle pusi pathikpondet. Lasi methang ahamphang along ta lapuson arat chechini nangji pu heihui mei athepi enponsi bangso amei along jasemet kevangji arni aphan chethan chimum padopon. Anparta bangso amei thot angbong pen Japralangso along ta lapuson amei kedengponthuji aphan chesikponthu puta alanglitum pen than pachiniponthu. Hanjanglangso pen Rajiv Son Rongpi report, Malong News. Lahorijan Police asaikhi atum arlo arlo pen birta longsi Aru niphai 1 arni adap porphai 7 malom kakuruk asai dengponlo. Deba Protim Konwar SI UB si labangso chepari dengponlo lapen alangli along Prophula Pegu SI UB lapen area sangho si atum sitame cherapdunlo. Kakuru kepadoponbom ahut ihum Manipur pen kevangbom agari aphan khangdunsi tarlipdunlo. Agari kepangthek aphai amek lake AS01JC2511. Aphi labangso agari along 108.97 grams heroin, hom sirkep sabun ahom lapen tangka 13,500 longponlo. Labangso along kacherapdun Hemkong along katevar abangphu aphan sitame nep ingnangpon cheklo. Alangli men lake lapu helo, Thodam Nongdamba Meitei, arta ningkan 28, son of Thodam Inatombi Mangang, PS Yairipok District, Manipur. Kechengsi karjupon ahut kachethan ateng ke labangso ahormu Guwahati angkang malomsi kepale damji alam do pusi chethanpon. Labangso NDPS asai keklempon ahut ke Bokajan OC Mobik Brahma si kelang charidunlo pusi birta nangpale. News Desk Report, Malong. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.